אז א בחור וויל יעצט attract ן א שידוך, וואס דארף ער טון? די fact איז אז אויב זוכסטו א שידוך און דו struggle סט. מיינט אז wow. אז דו זעסט דיך somehow struggle ען צו טרעפן א שידוך, און that's your result. ס'טייטש אז ווען איך טאנץ אראפ פון די בענקל גיי איך פאלן אויף א, land ן אויף אראפ. זאגסט אז די law of attraction איז ממש די זעלבע זאך. ס'איז א law. ס'איז א law אז. אז וואס? אז יעדע זאך וואס א מענטש באקומט אין זיין לעבן קומט אן צו אים one way or another, צו ער האט יא געוואוסט פון דעם, conscious אדער subconscious. Okay. וואס מ'טוט א סגולה און דו הייבסט אן גלייבן אז דא גייט זיך דיר עס קומען, זעסטו movement. ס'דא א difference between being alone and feeling lonely אדער feeling alone. The people that feel alone, you are not alone, you are totally not alone. If you feel alone, give it another chance, speak to someone, call מיך, call אלי, call anyone else you think might wanna listen to it, but speak to someone, you have to give it out. ס'איז א זאך וואס איז נאנט צו מיין הארץ ווייל איך ווייס אן קיין ספק אז ס'איז דא טויזענטער טויזענטער מענטשן וואס suffer ען מיט דעם. ווייל איך זאג עס ווייל ס'איז נישט, ס'איז נישט קיין שוואכקייט, ס'איז נישט, ס'איז נישט כאילו יא ער suffer ט מיט דעם איז א פראבלעם און מ'דארף זיך שעמען, ניין ס'איז just דא מענטשן וואס suffer ן מיט דעם, אויב נישט ריזיג גרויס איז עס א קליינע portion, but מענטשן האבן anxiety און depression. ברוכים הבאים צו נאך א episode פון Positivity. כ'האב די זכיה ארויפצוברענגען איינע פון מיינע בעסטע חברים, משה יונג, אונז האבן שוין געמאכט actually צוויי podcasts צוזאמען, ער איז געווען די ערשטע פאדקעסט נאך פאר ס'האט געהייסן Positivity, כ'האב געהאט א פאדקעסט מיט אים אפאר חדשים צוריק אויכעט, ס'איז געווען אין ענגליש, יעצט גיי איך מאכן די ערשטע פאדקעסט מיט אים אין אידיש, ווייל דאס איז וואס ער טוט פאר א living, ער איז א coach און ער העלפט מענטשן טאקע אין זיין אידישע שפראך, פארשטייט זיך ער רעדט ענגליש אויכעט, אבער ער העלפט ארויס זייער אסאך מענטשן on a day to day basis with their own personal living וואס העלפט זיי אויכעט ארויס, ממילא העלפט זיי עס ארויס אויכעט מיט זייער relationships צו מיט זייער פרנסה. און משה פערזענליך האט מיך געהאלפן זייער אסאך, און איך קען זאגן אז א ריזיגע חלק פון וואס מען זעט היינט די אלי וועבער פון וואס מענטשן קענען, איז איז משה געווען דא פאר מיך נישט אלס א coach אבער אלס באמת א א חבר וואס האט מיך ליב געהאט און איינגעזען אין מיך potential, און א ריכטיגע שליח פון אייבערשטן וואס האט מיך געהאלפן. So וויל איך מאכן יעצט א פאדקעסט אין אידיש און רעדן וועגן אפאר אינטערעסאנטע topics און subjects, לייט זאכן בעצם, וואס יעדער איינער ווייסט אדער קען אדער באנוצט זיך אדער קען נוצן אין זייער לעבן, און איך האלט אז מושי איז די ריכטיגע מענטש דאס אויסצוקלארן פאר מענטשן. So, without further ado, help me welcome משה יונג. Thank you. It's an honor to be here again. יא. און איך האב גע notice ט שוין א while, א long time ago, אז ווען איך רעד פון די זאכן וואס איך בין busy on a daily basis, for example די העלפן מענטשן, און די healing, די אלע מיני זאכן, I tend to go into the English language. Right. Obviously, יעדער ווייסט, אבער דאס איז ווערטער וואס. כ'מיין אז איך האב מיך אויסגעלערנט די healing work by doing it מיט מענטשן וואס האבן גערעדט צו מיך אין ענגליש. אה, אין די ענגלישע שפראך. So כ'מיין אז פארדעם האט זיך עס אזוי גע register ט. Like איך notice אז ווען איך רעד מיט איינעם וואס רעדט אידיש, אונז פאנגען אן די conversation אין אידיש. און פלוצלינג טרעף איך מיך ווי איך בין מסביר די זאכן און איך רעד אין ענגליש. Right. So אויב notice סטו אזוי אינמיטן די conversation דא. אז מ'רעדט צופיל ענגליש. ניין, ס'איז אייביג אזוי אז אפילו ווען איך רעד אידיש איז אויך ענגליש. אבער ס'איז באקוועמער פאר מענטשן ווען מ'רעדט אידיש. ס'איז especially איך ווייס די platforms וואס לייגן עס ארום, זיי האבן ליב ווען מ'רעדט אין אידיש און ס'איז און יא, פאר בחורים איז אינטערעסאנטער אין אידיש, סוף כל סוף אונז ביידע, ס'איז אונזער first language. So, I wanna get right into it, איך וועל אנהייבן מיט א exciting topic, ווייל איך פיל ווי מיין גאנצע לעבן, און דאס איז ווי אונז האבן אנגעהויבן רעדן, איז געווען בנוגע law of attraction. און מענטשן, קודם כל די ערשטע קשיא וואס מענטשן האבן איז, טאמער מאכסטו law of attraction, דעמאלטס ווי קומט די רבונו של עולם אריין אין די picture? און איך וויל דאס address ן ווייל איך ווייס באמת, א זאך וואס רוב מענטשן מסתם ווייסן נישט, דו ביסט א תלמיד חכם, קענסט גוט לערנען, דו קענסט דיך אויס, קענסט הלכה, so וויל איך רעדן פון די חלק, איך ווייס אז פאר מיך, ווען אונז האבן זיך געטראפן די ערשטע מאל טאקע דארט איז ווי אונז האבן connected אויב דו געדענקסט, אז אונז ביידע האבן פארשטאנען אביסל צו law of attraction, אונז האבן ליב געהאט זיך ארומצושפילן מיט דעם, און ס'איז א זאך וואס אונז ביז היינטיגע טעג האבן אונז אויכעט א א routine אז אונז share ן זאכן וואס אונז האבן attracted אין אונזער לעבן און זאכן וואס אונז ווילן attract ן אין אונזער לעבן. א daily routine. א daily routine, יא. ווי אונז שיקן זיך א message פון וואס מ'האט attracted. So, but דארט איז געווען ווי אונז האבן אנגעהויבן. איך האב איך האב שוין גראדע געהערט פון די law of attraction פאר אונז האבן טאקע אנגעהויבן רעדן, און ס'האט מיך זייער געצויגן, אבער איך האב נישט פארשטאנען אז מ'קען attract ן ריזיגע זאכן און feelings אדער changes אין life אדער successful businesses. Obviously יעצט זעה איך אז ס'איז אז ס'איז א גארנישט ווייל איך זעה וואס כ'האב attracted פאר מיך אליין. אבער נעם אונז אריין אין א שמועס פון law of attraction, אביסל די מקור פון דעם, אזוי ווי איך האב געזאגט, אדרעסיר די געדאנק פון מענטשן וואס זאגן, אויב דו attract סט אלעס, ווי קומט דער רבונו של עולם אריין אין די picture, און וויאזוי א מענטש קען דאס אריינלייגן אין א daily practice, א מענטש וואס וויל עס אנהייבן נוצן מיט א קליינע זאך און נאכדעם צו א גרויסע זאך. Very well. So, קודם האסט געזאגט כ'בין א תלמיד חכם, איך, I know my way around אביסל, כ'מיין כ'האב דא דארטן האב איך געלערנט, but I wouldn't classify myself as a תלמיד חכם. Okay, א עניו אויכעט. א עניו אויך, exactly. Okay. So די law of attraction איז זייער זייער א גרויסע נושא, you remember אונז האמיר אריינגעלייגט אין דעם שעות אויף שעות אויף conversation and we're still not done, there is always growth and new awarenesses and new details וואס מען לערנט זיך אויס. So by the way just די law of attraction concept itself קען מען מאכן אפאר podcasts, right? So I guess מ'וועט touch ן points and we'll see from there. So קודם די ערשטע זאך וואס דו האסט גע mention ט איז טאקע זייער א באוויסטע question ווען ס'קומט צו די law of attraction איז אויב בין איך די one וואס attract זיך אליינס מיין life sound ט עס אביסל אפשר ווי א סתירה קעגן השגחה עליונה אז דער באשעפער פירט די וועלט און אז ער טוט אלעס און אז אונז טוהן מיר technically גארנישט. איך sound כאילו איך זאג כוחי ועוצם ידי, חס ושלום, versus when that's not the truth, די עכטע אמת איז אז די אייבערשטער פירט טאקע די גאנצע וועלט. So ווי קומט אריין די law of attraction? So to understand that, ווי איך האב מיך עס אויסגעלערנט, איז אז די law of attraction איז א fact. ס'איז א סיסטעם וואס די אייבערשטער האט אויפגע set. ס'הייסט א law ווייל ס' operate אייביג, צו איך בין מסכים דערצו צו נישט, צו איך בין conscious דערפון צו נישט, צו איך בין צופרידן פון די results וואס איך מאך מיך אליינס אן ווען איך בין נישט aware אדער ווען איך בין יא aware. It doesn't really matter, ס'ארבעט אייביג, פארדעם הייסט עס א law. Gravity ווערט אויך אנגערופן א law, ווייל ס'ארבעט אייביג. ס'פרעגט נישט קיינעם קיין רשות, ס'איז א סיסטעם וואס די אייבערשטער האט באשאפן, gravity איז די אייבערשטער געמאכט, דאס פארשטייסטו, ס'איז נישט קיין שום סתירה צו השגחה עליונה, און צו השגחה פרטית, צו יעדע detail וואס די אייבערשטער מאכט די גאנצע צייט, יא, די fact איז אז ער מאכט constantly אז ס'זאל זיין אזא power וואס הייסט gravity, וואס ציט אלעס צו די center פון די universe. Right, ס'טייטש אז ווען איך טאנץ אראפ פון די בענקל גיי איך פאלן אויף א, land ן אויף אראפ. זאגסט אז די law of attraction איז ממש די זעלבע זאך. ס'איז א law. ס'איז א law אז אז וואס? אז יעדע זאך וואס א מענטש באקומט אין זיין לעבן קומט אן צו אים one way or another, צו ער האט יא געוואוסט פון דעם, conscious אדער subconscious. Correct. Okay. אדער unconscious. Wow. So ס'טייטש עס האט גארנישט צו טון מיט רבונו של עולם, דאס איז א זאך וואס דער רבונו של עולם האט געמאכט, דאס איז זיינס א מתנה. און I'm gonna say it again, ער געבט פאר די powerful זאך, פאר די powerful nature, constant power, ער feed א גאנצע צייט, ער געבט צו עסן פאר די וועלט וואס exist, די חיות וואס איז דא אין יעדע זאך that's alive, איז א זאך וואס ער געבט constant חיות צו, די בלעטל וואס פאלט נישט יעצט אראפ פון בוים און ס'האט life אין it, איז ווייל ער געבט עס constant חיות, nature, אלעס וואס include אין nature, איז וואס ער געבט constant חיות. מען זאגט אין דאווענען המחדש בטובו בכל יום תמיד, ער איז עס מחדש יעדן טאג. Right, so נעם איך דורך די process, איך האב געמאכט א note יעצט, איך האב געשריבן law of attraction שידוך, okay, so לאמיר פארשטיין, אויב אלעס איז א law of attraction, טאמער אונז כאפן יא אדער נישט, לאמיר זאגן זייער אסאך בחורים הערן דאס און זיי טראכטן שידוכים, יא, אדער אפילו ער טראכט relationship, ער וויל attract ן א בעסערע relationship, ער איז שוין יא חתונה געהאט 10 יאר, 20 יאר, אבער ער וויל זיין relationship זאל ווערן בעסער. איז דאס א זאך וואס א מענטש קען attract ן? ווייל צו attract ן א מענטש sound ווי אזא גרויסע זאך. א בחור אין ישיבה טראכט זיך וואס הייסט, וויאזוי attract איך א מיידל? ס'איז א גאנצע מענטש! Okay. אדער א מיידל א בחור. So, צוריק גיין צו די פאריגע point נאכאמאל. אז אלעס attract מען. Meaning to say, אונז האמיר גערעדט דערפון פאריגע וואך, אונז האמיר גע walk ט צוזאמען, אונז האמיר געשמועסט, אז אפילו זאכן וואס ווען ס'געשעט אין אונזער life, any result ווייזט דיך ווי דו ביסט deep inside אז דאס האסטו attracted. So למשל, ווען איך realize אז איך טוה עפעס אין א געוויסע ביזנעס און ס'גייט מיר עפעס נישט, און איך בין aware פון די law of attraction, stop איך אינמיטן און איך פרעג מיך איין second, what am I doing אדער what am I not doing, וואסערע deep unconscious, subconscious belief האב איך וואס איך מאך אז דאס זאל זיין מיין result אז זאכן זאלן מיר נישט גיין. און יעדער האט זיך שוין די תירוץ, ווייל יעדער ווייסט וואס ער האט געטון. Correct, אויב איך וויל זיין עכט honest מיט זיך, קען איך עכט געוואר ווערן ווי זענען מיינע limitations, right. אבער it always comes back צו א limiting belief. אז איך זאג מיך. Sometimes, דאס איז זייער זייער א common זאך, וואס by the way, as common as it is, sound ט עס זייער פרעמד צו זייער אסאך people. די belief that I don't deserve it, that I don't deserve good things, and it comes down to specific things. א מענטש וואס struggle ט מיט א שידוך, טאמער גייט ער עכט אריינגיין טיף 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 inside אין his emotional place, he might realize, קען זיין אסאך מענטשן הערן דאס יעצט און relate ן אפילו נישט דערצו because it takes going in so deep to it. ווייל ער זאגט זיך יא איך אוודאי deserve איך, ער כאפט נישט אז טיף inside. איך רעד נישט פון די logic, ווען איך פרעג דיך logical צו דו האלטסט אז דו deserve סט אז א מענטש ווי דיך deserve ט א פיינע שידוך זאגסטו מיר יא. Sure אוודאי וואס יא. יא, but די fact איז אז אויב זוכסטו א שידוך און דו struggle סט. מיינט אז wow. אז דו זעסט דיך somehow struggle ען צו טרעפן א שידוך און that's your result. Let's put it this way, די law וואס מ'האט פריער גערעדט, וואס די אייבערשטער געבט כח א גאנצע צייט פאר די law אז ס'זאל זיין די fact, די nature פון די universe, די power פון די law ארבעט אז ס'ליינט וואס אונזער subconscious זאגט אונז אז דאס איז וואס ער וויל, וואס ער כאפט נישט איז אז אפילו ווען למשל ווען איך זאג מיך wow איך קען נישט טרעפן א שידוך, די power נעמט עס כאילו איך האב יעצט געזאגט א command, אה! איך וויל נישט טרעפן א שידוך, איך struggle צו טרעפן א שידוך, דאס איז וואס איך וויל. ער כאפט נישט אז איך זאג אז דאס איז מיין struggle און איך וויל עס נישט. ער זעט פון וואס איך רעד. דו רעדסט פון struggle ען צו טרעפן א שידוך? לאמיר דיר ברענגען struggle ען צו טרעפן א שידוך. ווען דו גייסט אנפאנגען מער צו focus ן אויף די קאנצעפט, rather פון זיין fixated אויף wow, איך struggle אזוי סאך צו טרעפן א שידוך, און זיין like wow, זאכן האבן זיך אנגעהויבן צו רוקן, מען offer ט מיך מער שידוכים lately, זאכן פילן מער relatable, ס' sound מער ווי מען טראגט מיך אן עפעס וואס מאכט מער sense. אדער ווען מען גייט צו א קבר אדער עפעס, מען טוט א סגולה און דו הייבסט אן גלייבן אז דא גייט זיך דיר עס קומען, ס'איז literally די זעלבע קאנצעפט. זעסטו movement, ווייל דיין, ווייל אינערליך אין דיך האסטו אפגעמאכט. פאנגט אן צו גלייבן. יא. So די power פון די law of attraction, as I call it, די power זעהט אז דאס, אה, דאס איז וואס ער וויל. יא. Okay? Right, איך זאג אלץ ס'איז דא families ווי דו זעסט די גאנצע משפחה איז, ס'איז נישט דא קיין געלט דארט, אבער שידוכים ביי די 18 19 בחורים מיידלעך ס'פארט שידוכים. נאכדעם האסטו families זענען פונקט פארקערט, ס'איז דא וויפיל געלט דו ווילסט דארט אבער ס'איז דא זעקס זיבן קינדער אין שידוכים. דאס אלעס האט צו טון מיט א belief, מסתם פון די עלטערן, וואס לייגן עס אריין אין די קינדער. ס'דא אזוי סאך possibilities ווי א מענטש קען אויפ pick ן א belief, קען עס אויך אויפ pick ן אין חדר, און מ'קען עס אויפ pick ן פון עפעס א story וואס איז געשען while דו ביסט אהיים גע walk ט פון חדר, און ס'איז נישט related נישט צו חדר און נישט צו דיין הויז. האסט געזען א couple זיך fight ן און ביי דיך איז אריין א story אז ס'איז זיין חתונה געהאט און נישט. אז marriage קוקט אייביג אויס אזוי. יא, so דו דערשרעקסט דיך פון דעם. Correct, און like איך וויל נישט זיין אין די painful פלאץ, אויף א subconscious פלאץ, meaning צו אויף א conscious פלאץ ווען איך פרעג דיך צו דו ווילסט זיין חתונה זאגסטו יא איך וויל האבן א גוטע marriage. So איך וויל אריינגיין אין וויאזוי מען unblock ט די blockages, but איך וויל קודם צוריקגיין צו די פשוט'ע וועג, אז א בחור וויל יעצט attract ן א שידוך, וואס דארף ער טון? Okay, so קודם די basic simple answer איז אז ער דארף זיך אנפאנגען צו זעהן as איינער וואס באקומט זיין שידוך. יא. Okay, נאכדעם דאס צו טון איז דא א גאנצע process, ווייל basically וואס מען דארף טון איז, די fact אז ער struggle ט זאגט מיך אז ס'איז דא א deep belief וואס counter ט דאס וואס ער וויל, right? ס'איז דא א deep belief אז פאר אים קומט נישט א שידוך easy, און ער דארף change ן די deep belief. צו change ן א deep belief איז very conscious און consistent work. ס'געשעט נישט just פון איינמאל זאגן okay fine איך הייס change ן, מ'הייבט זיך אויף מ'טוט א exercise און מ'גייט אוועק און ס'האט זיך גע change ט. It doesn't work like that. ס'איז דאס האב איך יעצט געזאגט, ס'איז זייער א שווערע און dedicated work, it takes a lot of dedication צו change ן א deeper inner belief. So צו change ן א deeper inner belief דארפסטו basically brainwash ן דיין אייגענע brain מיט די נייע belief. ביז די part פון דיין brain וואס גלייבט די אלטע belief get gives in, ער איז like, so let's put it this way, די באשעפער האט אונז באשאפן מיט אונזער conscious און subconscious, אונז מיינען אז אונז operate ן פון די conscious, אונז technically operate ן most of the time פון די subconscious, אונז זעמער אין autopilot. Conscious איז וואס טראכט אין די מאמענט, subconscious איז וואס גייט אין toilet, וואס עסט, וואס שוין צוגעוואוינט. ווען דו brush ט דיין ציין האסט בערך די זעלבע routine יעדן טאג, דו נעמסט די toothbrush אין די זעלבע הענט, די toothpaste אין די אנדערע הענט, דו לייגסט עס ארויף, דו פאנגסט אן ביי די זעלבע ציין. פאר דער וואס פוצט די ציין. פאר דער וואס פוצט די ציין. דער וואס פוצט נישט די ציין טוט עס אין אנדערע זאכן. אונז טוען מיר אזויפיל זאכן אין autopilot. Right, דאס הייסט subconscious. כ'וועל געבן אן example, פאר דער וואס drive ט, יא, עט זיין א גוטע example, אז ווען דו האסט גע drive ט די ערשטע פאר מאל, האסטו געדארפט צולייגן קאפ. זייער אסאך details. So סיי switch ן lanes. און סיי brake ן ווייל ס'ווערט רויט, און סיי focus ן אויף די GPS ווייל דו גייסט באלד דארפן מאכן א turn, איז שוין געווען okay, איך האב צופיל זאכן צו טון אויף איין מאל, right? Versus היינט קענסטו זיין אויף א phone call מיט איינעם אין די אנדערע עק וועלט, און דו רעדסט צו אים וועגן ישיבה אין א דריטע part פון די וועלט, און אין דיין brain ביסטו אין יענע part פון די וועלט, ביסט literally בכלל נישט דא ווי דו drive סט יעצט actually, און דו טוסט אלעס, דו מאכסט דיינע blinkers, דו change lanes, דו טוסט אלעס safely, עס איז autopilot, עס איז דיין subconscious האט א program, okay, מען דארף rewire ן די program פון א negative belief צו א positive belief, און מען טוט עס ביי repetition, דאס דארף ווערן א habit, מען דארף עס טון נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל ביז ס'גייט אריין automatically אין autopilot, אזוי ווי למשל ווען דו האסט גע drive ט די ערשטע מאל ביז דו האסט עס געטון אזוי סאך מאל, דו האסט נישט צוגעלייגט קאפ ווען ס'האט גע switch ט פון conscious צו subconscious. ס'איז just געווארן איין טאג. פלוצלינג יעצט טראכסטו צוריק, wow אין די beginning טאקע פלעג איך דארפן צולייגן קאפ, היינט לייג איך שוין נישט צו קיין קאפ, דו געדענקסט אבער נישט די טאג וואס ס'האט געמאכט די switch. So מ'דארף עס טון אזוי סאך מאל ביז דו טאקע realize ט אפילו נישט אז ס'האט שוין געמאכט די switch, און דעמאלטס גייסטו attract ן דאס וואס דו ווילסט attract ן. So. So אין קורצן, דער מענטש האט א פראבלעם מיט attract ן א relationship, זאל ער פארשטיין. דארף ער קודם אריינקריכן טרעפן יא, קודם זאל ער זען. וואס האלט אים צוריק. Correct. ער זאל זען קודם כל קען זיין ער האט אפילו נישט קיין פראבלעם, ס'איז פשוט אז ער האט עפעס א belief אז ער deserve ט נישט די שידוך, און מ'קען מאכן, מ'קען געבן גלייך א פאק ארויף די זעלבע זאך אויף געלט, ער פילט ווי ער deserve ט נישט די געלט, די סעקונדע וואס ער הייבט אן טוישן די מעשה, דורך repetition, which איז אן אנדערע ווארט פאר חזרה basically, ער האלט אין איין איבער'חזר'ן די זעלבע זאך אז איך deserve געלט, איך וועל מצליח זיין, איך וועל מצליח זיין, טויש זיך און גייט דאס אריין פון ווערט עס, דעמאלטס לייגט ער אריין א נייע זאך אין זיין subconscious brain, די חלק פון די brain וואס מאכט אונז בעצם operate ן אלעס וואס מען טוט, און automatically מוז זיין אז ס'קומט אים אריין אין זיין לעבן. Correct. So basically די subconscious איז א design program און אונז זעמער די programmers און אונז program ען א נייע program דורך repetition. דאס איז די coding. Right. Which דערמאנט מיך וויאזוי אונז וואס אונז פלעג מיר טון, צו מיר אויסזעהן ווי שוטים, but אונז האמיר ארום גע walk ט 3-4 יאר צוריק אין די פארק, און אונז פלעג מיר טאנצן ווי משוגעים אז אונז האמיר געלט, אז אונז זעמיר מצליח, אז אונז זעמיר happy, און אונז האמיר אליינס נישט פארשטאנען וואס מ'האט געטון, אבער נאך א שטיק צייט האט עס אנגעהויבן פילן טאקע ווי, okay, אונז זעמיר elite, אונז זעמיר בעסער, אונז זעמיר, נישט בעסער ווי איינעם אנדערש, אבער בעסער ווי אונזער נעכטן, יא. און ס'האט אנגעהויבן זיך אויסצושפילן אין reality, ווייל נאכדעם האסטו מיך אנגע call ט, משה דו גייסט נישט גלייבן, פונקט היינט האט מיך איינער גע call ט, ס'איז literally ס'ארבעט זיך אויס דאס וואס אונז טוען מיר, כאפסט? און אזוי האב איך דיך גע call ט מיט אנדערע story, אונז האמיר עס literally experienced אזוי. און דאס איז מסתם פארוואס קיינער הייבט נישט אן, ווייל די ערשטע טאג איז די שווערסטע. Correct. וויאזוי גייט א בחור פון גלייבן אז ער טרעפט קיינמאל נישט זיין שידוך מער, אזויפיל יאר. אזויפיל יאר, צו זיך אנהייבן זאגן יעדן טאג, איך קען טרעפן א גוטע שידוך, איך deserve א גוטע שידוך. יא. ס'איז גלייבן, פילן. דו דארפסט טון אזויפיל זאכן ביז דו האסט actually brainwash ט דיין brain. Right. און ווען דו זאגסט ער דארף act ן ווי. די קאנצעפט פון fake it till you make it. יא, ממש. But ס'טראגט סאך א heavier weight ווי just fake it till you make it. People don't understand what the fake it really means. ווייל ער דארף act ן ווי דער מענטש. און וועלכע בחור האלט יעצט ביים act ן ווי א גע settle טע happy יונגערמאן? יונגערמאן מילא, happy גע settle ט, דאס איז שוין א ריזיגע challenge. Behave יעצט כאילו דו האסט שוין דאס וואס דו ווילסט. Right, דאס איז די בעסטע וועג צו ווייזן פאר די subconscious mind אז קוק אונז האמיר א נייע פראגראם א נייע story. געדענקסט ווען אונז פלעגן רעדן פון די קאנצעפט און אונז פלעגן עס רעדן אין ביזנעס, וויאזוי וואסערע response וואלט איך יעצט געגעבן פאר די client ווען איך בין שוין דער successful ע אינגערמאן וואס איך וויל זיין? Right? איך וויל נישט ענטפערן פון די פלאץ ווי איך בין יעצט, איך וויל ענטפערן פון די פלאץ ווי איך וויל זיין. ווייל ווען איך האב די געלט וואלט איך געענטפערט different ווי איך ענטפער יעצט, דעמאלטס וויל איך ענטפערן אזוי ווי ווען איך גיי האבן געלט. Right? Right. So לאמיר גיין צו נאך א חלק, א מענטש וואס וויל יעצט attract ן געלט, ער האט זיין דזשאב, ער האט זיין rent שוין, זיין דירה, ער האט שוין זיינע צוויי דריי קינדער, וויאזוי, וואס טוט ער צו מאכן מער געלט? ער וויל attract ן, ער איז גרייט, ער איז committed צו גיין follow ען די law of attraction וואס פון וואס מען רעדט דא, און ער איז גרייט, ער וועט עס אריינלייגן אין זיין סיסטעם, ער וועט עס איבער'חזר'ן, ער וועט act ן כאילו ער האט עס שוין. יא. וואס דארף ער, וועלכע steps דארף דער מענטש נעמען? Okay, so צו ענטפערן, יעדע זאך, צו דו ווילסט attract ן א שידוך, צו דו ווילסט attract ן געלט, צו דו ווילסט attract ן peace within yourself, צו דו ווילסט attract ן whatever it is that you want to attract, all of that happens אין די זעלבע וועג. ס'איז just, וואס איך גיי יעצט זאגן, ס'איז just, ס'ווערט personalized מיט די specific details. איך וויל attract ן געלט, so די ערשטע, לאמיר רעדן פון געלט. איך וויל attract ן געלט, איז די ערשטע זאך איז. איך וויל א מיליאן דאלער. Okay. So, און איך דריי מיך ארום, איך טראכט שוין פון אלס יונגל אז איך גיי זיין א מיליאנער, און דא בין איך. 28 יאר און איך בין נאכנישט קיין מיליאנער. Right? So, די ערשטע זאך דארף איך אריינקריכן טיף אין מיין deepest beliefs און זעהן what do I believe regarding having a million dollars. Or regarding money בכלל. Regarding money in general, regarding, ס'דא מענטשן וואס האבן נישט קיין negative beliefs about, קוק, ס'דא אלע מיני levels, ס'דא מענטשן וואס האבן א negative belief about making money at all, זיי זעען money as א negative זאך, money איז evil, money, מענטשן מיט אסאך געלט טוען שלעכטע זאכן, ס'איז נישט גוט, right? ס'דא די אלע מיני מענטשן וואס גלייבן די מיני זאכן, נאכדעם איז דא מענטשן וואס דו זעסט זיי אייביג cover ן זיך, באט דעי קענט מעיק א דאלער מאר פון זיך cover ן. ווייל literally what זייער deepest core belief איז אז זיי זעען זיך cover ן זייער חודש, but זיי זעען זיך נישט זיין בעל בתיש, זיי זעען זיך נישט זיין ברייטער פון דעם. זיי זעען זיך נישט קענען קויפן א עקסטערע luxury זאך. Okay, נאכדעם זעסטו א מענטש וואס נישט קיין חילוק וויפיל ער spend ט, יאגט ער נישט אן צו זען א לאך אין זיין טאש. Okay, ער קען זיך קויפן אין איין טאג, הערסטו, you name it, ער האט געקויפט די גאנצע וועלט, און ער איז נאך אלץ רייך. So, לאמיר רעדן פון מאכן געלט, ס'איז דא אפאר steps, ס'איז דא די step פון קודם אריינקריכן און זען ווי limit איך מיך, וואס איז מיין limit, וואס זענען מיינע beliefs, איז דא limitation, limiting beliefs? אויב יא, פון ווי קומט עס? ס'איז זייער וויכטיג צוריק צו גיין ווי דאס געשען. Because ווען מ'גייט צוריק צו ווי דאס איז געשען, זייער אסאך מאל קומט עס צוריק צו א traumatic, traumatic מוז נישט זיין פון א one to a 10 10, traumatic קען אויך זיין פון א one to a 10 א one, אדער ערגעץ ווי אינצווישן. But to some level א traumatic experience וואס האט געמאכט די מענטש זאל האבן א negative belief about א און פארוואס traumatic? ווייל traumatic גייט אריין אזוי. So די פארקערטע ווארט, די traumatic איז פאר א negative, traumatic experience איז basically אן experience וואס א מענטש האט געהאט, און ס'האט געהאט זייער א שטארקע emotional connection to it, און צופעליג איז די emotions געווען negative emotions, that's what we call a traumatic experience. די זעלבע זאך, די זעלבע description, א מענטש האט א שטארקע experience וואס איז זייער שטארק related צו שטארקע emotions, but מ'רעדט פון positive emotions, האט א אנדערע ווארט, וויאזוי הייסט עס? מ'האט גערעדט דערפון איינמאל, א glimmer? א glimmer, יא. Okay, איז די opposite פון א trigger. אה, די opposite פון א trigger? יא. ווייל ס' trigger ט. איך לעב אזוי א גאנצע טאג. דו לעבסט אין glimmers. יא. זייער גוט, good for you. שכוח. So, א opposite פון א trigger וואס ס' trigger ט אין דעם מענטש א reminder צו א גוטע experience. Right? So anyway, די point איז אז די זעלבע זאך ווי מ'קען האבן א traumatic experience, א negative traumatic experience, איז דא די קאנצעפט אין א positive experience, it's just not called traumatic. Okay, by definition די trauma מיין איך קומט צוריק צו א negative emotional connection צו די experience. Now, צוריק צו וואס כ'האב געזאגט. ווען איך realize אז איך האב א limiting belief towards, לאמיר רעדן יעצט רעדן פון מאכן געלט, טאמער איך realize אז איך האב א limiting belief towards making a million dollars, יא, קריך איך אריין פארוואס, ווי האב איך אויפגע pick ט אז איך, לאמיר זאגן, deserve נישט קיין מיליאן דאלער? ווי איז מיר דאס איינגעפאלן? פארוואס האב איך אפגעמאכט אזוי? Meaning to say. און דו קענסט דאס טרעפן אין יעדע מענטש by the way? טאמער די מענטש איז willing עכט אריינצוקריכן, טאמער די מענטש לאזט זיך. יא, ער ענטפערט די questions און ער איז גרייט. טאמער איז ער עכט eager אריינצוקריכן, ער just, ער ווייסט נישט וויאזוי מען טוט עס אליינס, קען איך אים אריין guide ן דארטן, יא, מיט anyone. But טאמער די מענטש וויל נישט, קען אים קיינער נישט העלפן. So ווען איך טרעף אין מיך די limiting belief פרעג איך מיך פון ווי איז דאס געקומען? און ווען איך טרעף מיך, אה, כ'האב געהאט אזא און אזא experience, און יעצט realize איך, wow, יארן וואס איך דריי מיך ארום מיט דעם belief און כ'האב אפילו נישט געכאפט אז יענע experience, ווייל ס'איז געווען traumatic אין די און די וועג, האב איך מיך גענומען פון דעם א story, איך בין אריין אין א story, it's not reality, it's just a story וואס איך זאג מיך, ווי איך זאג מיך אז איך deserve נישט קיין money, אדער איך deserve נישט א מיליאן דאלער דירעקט, יא? Now, איך קען, מיין ערשטע step איז צו heal ן די traumatic experience, regardless of changing די limiting beliefs, ס'איז צוויי אנדערע זאכן, איך דארף מיך heal ן, ווייל אויב איך heal נישט, גייט עס האבן some kind of negative effect אויף מיך, ווי למשל דא אז איך האב די limiting belief about money, און די זאך איז אז ס'איז א belief, which means אז ווען די נושא קומט ארויף, I forward that belief, כאפסט? ווען די part פון די belief ווערט א נושא אויפן טיש, קום איך אריין מיט די מין opinion וואס prove ט די belief. So לאמיר זאגן אז איך האלט אז איך deserve נישט קיין money און מען רעדט וועגן מאכן money, און איך האלט אז איך deserve נישט קיין money וועגן money איז נישט גוט, יא? און מען גייט רעדן וועגן מאכן money, גיי איך, מיין opinion גייט זיין money איז נישט גוט. Which means אז טאמער איז דאס א, לאמיר עס אנרופן א traumatic זאך, א kind of א trauma experience וואס טאמער למשל איך זיץ מיט מיינע קינדער. און מען רעדט וועגן money, און איך רוף מיך אן אז money איז נישט גוט, money איז the root of all evil, ס'דא מענטשן וואס דרייען זיך ארום דאס זאגן, יא, האב איך יעצט געטרענספערט מיין trauma, וואס איך האב נישט געהילט, וואס האט מיך געקאסט צו האבן א limiting belief about money, plain ארויף אויף מיינע קינדער, פאר גארנישט, זיי זענען קליין און fragile, יא, זיי זענען open און receptive אויף everything וואס איך זאג, okay, און איך רעד יעצט וועגן money איז the root of all evils, קומט מיין קינד ביי די 28 און ער טראכט צו זיך, ווי, וואסערע limiting belief האב איך about money? אה, money איז the root of all evil, ווי האב איך דאס אנגעהויבן? מיין טאטע פלעגט מיר דאס זאגן אלס יונגל. So ס'איז שוין אפילו נישט related צו א traumatic experience וואס ער האט געהאט. כאפסט? וועגן דעם האב איך געזאגט נישט אייביג, but most of the time קומט עס צוריק צו א personal traumatic experience. Now, if I don't heal it, besides of me being miserable, מאך איך אויך eventually miserable, דאס איז ווי די generational trauma גייט אן. Obviously דא האב איך אנגעכאפט א זאך וואס איז נישט אזוי traumatic איבערצוגעבן, although nobody wants to give it over consciously, but ווען מ'רעדט פון אנדערע מינע traumas וואס מ'היילט נישט, געבט מען עס אזוי איבער, און פארדעם איז דא אזא זאך ווי generational trauma. ווייסט, ווען מיין זיידע זאגט מיך, דו מיינסט אז דו ביסט דורכגעגאנגען שווערע צייטן? יא, כ'מיין, by the way, נישט, I'm not saying that he said that, but כ'האב just אן א משל because דאס איז א זאך וואס מ'האט געהערט פון עלטערע אידן, דו מיינסט דו ביסט דורך, דו ביסט נישט דורך די מלחמה, דו ביסט נישט דורך דאס, דו ביסט נישט דורך יענץ. גערעכט, physically זעמער אונז נישט דורך וואס דו ביסט דורך און מ'קען נישט קאמפעירן, but וואס די מענטשן כאפן נישט איז אז אין די emotional level we carry אונזער אייגענע traumas, אונזערע עלטערנס און זייערע עלטערנס און אלע generations upwards וואס האבן זיך נישט געהילט. ווייל יעדער איינער האט איבערגעגעבן זייערס. So איך זאג פאר מיך, איך stop די chain, איך הייל מיך אויס, whatever איך האב מיך צו היילן, traumas וואס איך האב מיך אליינס אנגעמאכט, traumas וואס איך האב מיך אליינס experienced וואס איך האב נישט באקומען פון פריערדיגע generations, אדער traumas וואס איך האב יא באקומען פון פריערדיגע generations. כדי אז איך זאל קענען מצליח זיין און אז מיינע קינדער זאלן מצליח זיין אין דאס. So צוריק צו די law of attraction, איז די ערשטע זאך איז אז מען notice ווי די limiting belief קומט און טאמער איז עס א traumatic experience you heal it. חוץ פון דעם, regardless, healing איז א journey for itself, it's a long journey, it's a messy journey אין די beginning for sure, ביז מען פאנגט אן צו זען results, nobody should be discouraged when it comes to healing עס איז שווער, אזוי קומט עס. די נעקסטע step איז צו זיין aware וואס וויל איך יא. דאס איז זייער א וויכטיגע זאך. ווייסט וויפיל מאל איך טרעף מענטשן וואס זאגן מיר איך וויל זיין רייך און איך פרעג זיי וויפיל געלט ווילסטו האבן? איך ווייס נישט, millions. רבי לעבן, ווילאנג דו האסט נישט קיין number, יא, האסטו אסאך א קלענערע chance. I'm not saying אז ס'איז דא מענטשן וואס האבן עס, אז ס'איז נישט דא קיין מענטשן וואס האבן עס נישט געמאכט ווייל זיי האבן, ס'איז דא מענטשן וואס האבן עס געמאכט אן צו זיין קלאר. איך וויל א שידוך, יא. דו דארפסט, דו ווילסט עטרעקטן עפעס, די law of attraction ארבעט אז דו דארפסט זיין זייער קלאר און particular, און דו דארפסט, ס'מוז נישט זיין אויף א conscious level, ס'מוז זיין אויף א subconscious level, but in order צו פראגרעמען דיין subconscious level מוזטו עס טון אויף א conscious level, ביז דיין subconscious באקומט די נייע programs, אונז האבן פריער גערעדט אז דו ביסט די programmer און דו האסט א פראגרעם וואס מען פראגרעמט, די coding איז repetition, די חזרה. So קודם ווער איך געוואר וואס איך וויל, די בעסטע וועג דאס צו טון איז אז מען שרייבט עס אראפ אויף א pen פארוואס טאמער איך ווייס קלאר וואס איך וויל, סיי אין א שידוך און סיי אין געלט, פארוואס דעמאלטס ווערט קומט עס אריין? אה, ווייל ווען איך ווער קלאר. אז איך זאג plain איך וויל א שידוך קען איך נישט באקומען. ווייל ווען איך ווער קלאר. יא. אה, ווייל טאמער וויל איך עס גענוג שטארק וואלט איך געוואוסט קלאר? אפשר. ניין, ניין, ניין. איך וויל מאכן מיט דיך יעצט א טעסט. די טעסט האב איך מיך אויסגעלערנט פון טאני ראבינס. Okay? גיב דיך א קוק ארום דא. זאג מיר וויפיל ברוינע זאכן דו זעסט. האסט 5, 4, 3, 2, okay, ביסט דא מיט מיר? יא. Yay. יעצט קוק נאר אויף מיר, קוק נישט קיין ערגעץ. יא. וויפיל ברוינע זאכן האסטו געזען? דריי. Okay. וויפיל שווארצע זאכן האסטו געזען? יא. יא. פארוואס? ווייל דו זעסט וואס דו פאוקעסט אויף. און איך אויך, און יעדער. Okay? די זעלבע זאך, ס'איז easy עס צו טון, גייסט ארויס אויפן גאס, איך זאג דיך, זאג מיך יעצט וויפיל רויטע קארן דו זעסט, גייסט מיך זאגן זיבן, און וויפיל ווייסע קארן האסטו געזען? ס'איז actually דורכגעפארן 14, but דו האסט אפשר באמערקט איינס. אה, so טאמער ווייס איך פונקטליך וואס איך וויל, און די opportunity גייט דיך דורכפארן, גייסטו עס נאטיסן. דו גייסט זאגן, אה, יא, exactly, איין second, דאס איז מיין טעקסי. Wow. כאפסט? ער רופט עס די RAS, יעצט דערמאן איך מיך וואס טאקע טאני זאגט, די Reticular Activating System. זעסט די part האב איך נישט געוואוסט. יא, גייט דיך זאגן, אז דו האסט אנגעהויבן זאגן די משל, גייט דיך אנהייבן ווייזן די opportunities וואס דו זוכסט, וואס גייט ממש according צו די אדער די שידוך אדער די געלט וואס דו ווילסט מאכן. די details וואס דו זאגסט אז דו זוכסט. Wow. So דאס מוזטו ווערן קלאר. So by the way די זעלבע קאנצעפט ארבעט, מען זאגט אז דו זיין grateful וועסטו האבן מער זאכן צו זיין grateful פאר. So קודם, דאס ארבעט אין צוויי וועגן. קודם אז דו ביסט grateful. איז די זעלבע זאך, דו attract סט א בעסערע life, so automatically בעסערע זאכן פאנגען אן צו געשען צו דיך, so דאס איז טאקע די זאך וואס most מענטשן רעדן פון, but in another way, אז ווען איך focus צו טרעפן זאכן צו זיין grateful for, I notice more things וואס exist ן שוין פאר א long time וואס איך בין קיינמאל נישט געווען grateful פאר. כאפסט? Wow, איך האב עכטע comfortable שיך! You know? But טאמער בין איך נישט אין א attitude פון זיין grateful פאר זאכן, לייג איך קיינמאל נישט צו קאפ, יא איך האב שיך, אזוי קומט עס. ניין, ס'קומט נישט אזוי, דער באשעפער האט מיר געגעבן פיינע comfortable שיך און I appreciate it. און עס טייטש אפילו ווען דו הייבסט אן צו וואקסן, וועסטו אויכעט איינזען די זאכן, טאמער ביסטו נישט grateful, העסטו אפילו ווען איך געב דיך א מיליאן דאלער, העסטו עס אויכעט נישט זען. יא, דו האסט אייביג די זאך וואס דו פרעגסט, like, וויאזוי גייט עס? טאמער געב איך דיך אלעס אין די וועלט, די בעסטע שידוך, די בעסטע זיווג, די בעסטע, די מערסטע געלט, די שענסטע הויז, די בעסטע קינדער, אבער איך נעם אוועק איין זאך פון דיך אז דו קענסט נישט appreciate ן, וואלסטו נאך אלץ געוואלט די אלע זאכן? Absolutely נישט. תירוץ איז קלאר אז נישט. So יא. Okay, so איך וויל צולייגן צוויי זאכן וואס דו ווילסט, נאכדעם גיי איך צומאכן די topic פון law of attraction, חוץ אויב דו ווילסט נאך עפעס צולייגן. אונז האמיר געלאזט א bunch זייער אפענע יא, איך ווייס, but אונז האמיר גע cover ט די basics מיין איך. דארף מען אמאל מאכן א געהעריגע podcast about דעם. Just law of attraction? יא. Okay. איך וועל זען, איך זאג ביי יעדע פאדקעסט, טאמער קומט אריין גענוג questions און comments, אז מענטשן זענען אינטערעסירט, איך וועל זאגן די זעלבע זאך דא, טאמער קומט אריין 10 questions וועגן די topic, across אלע platforms, Spotify און YouTube און א בליק און whatever אנדערע platforms ווי ס'איז posted, דעמאלטס וועל איך גערן מאכן א follow-up, ס'ווייזט אז די עולם וויל עס. So if people can comment, דעמאלטס it really gives me, helps me out a lot. איך וויל זאגן צוויי זאכן, number one אז unfortunately ווען מ'רעדט פון law of attraction איז דא זייער אסאך limitation beliefs, אזוי ווי דו האסט גע mention ט אביסל וואס how we grow up ווען די טאטע זאגט אז געלט איז נישט א גוטע זאך, און I think that דאס איז זייער באקאנט ביי אונז. מיט שידוכים האב איך געגעבן איין זייער באקאנטע דוגמא וואס מען זאגט אלעס ביי איינעם איז נישט אלעס ביי איינעם איז נישט דא ביי קיינעם, דאס איז איין באקאנטע אויסדרוק, אדער מען דארף מען מוז אייביג נאכקוקן פארקוקן אויף עפעס, אדער you know, און האבן מיר דא די מער harsh זאכן like קיינער גייט דיך נישט אנקוקן אדער מען מוז settle ען אדער דו האסט אויכעט א פראבלעם, דאס אלעס נעמט אוועק פון די חלק פון attract ן וואס די מענטש בעצם וויל באמת, אדער איז דא די זאך ווען מען רעדט פון סתם געלט אדער גוטע זאכן איז דא די זאך פון מענטשן זאגן אייביג יעדע גוטע זאך קומט אן שווער, איך האב עס געמאכט א habit צו זאגן יעדן טאג יעדע גוטע זאך קומט אן גרינג. Exactly. Like וואסערע מין משוגענע זאך איז דאס? Like גאט האט מיך אראפגעלייגט אין א וועלט פון יעדע זאך, יעדע גוטע זאך קומט אן שווער? וואס איז דאס? וואסערע מין זאך איז דאס? איך פארשטיי ס'איז דא אמאל מען ארבעט שווער באקומט מען א reward, but צו ארומגיין officially מיט א, איך וועל מאכן א hoodie, יעדע גוטע זאך קומט אן שווער, why is this the motto of my life? I don't get it. So דאס וואס איך וויל זאגן די ערשטע זאך וועגן דאס, און די צווייטע זאך וואס איך וואלט זאגן וועגן law of attraction איז that ממש די וועגן וויאזוי אונז האמיר אנגעהויבן מיט דעם איז געווען צו attract ן קליינע זאכן. די ערשטע זאך וואס איך האב attracted איז געווען א garbage truck. כ'געדענק די garbage truck האט געדארפט קומען צו מיין job site, און ער זאגט מיך כ'קען נישט קומען פאר א שעה, און איך hang אויף און איך chill, איך זאג ער וועט זיין דא אין 20 מינוט, און כ'דענק כ'בין אריין געגאנגען אין בית כסא, כ'האב נישט גע'חלומ'ט ער קומט, און כ'זיץ אין בית כסא, ער call ט מיך, איך בין רואיג. ווייל דו האסט נישט גע'חלומ'ט אז ער קומט אפילו, like וואס דאס פאר די מענטש וואס הערט עס יעצט, קען עס זיין א contradiction. Right. דו האסט נישט גע'חלומ'ט אז ער קומט, but דו האסט behaved as if דו ביסט רואיג אז ער קומט, דו ביסט נישט געווען desperate. ביסט געווען רואיג, דו האסט געוואוסט אז ער קומט, אן צו חלומ'ען אז ער קומט. כאפסט ווי טיף דאס איז? דיין subconscious האט געוואוסט אז ער קומט, דיין conscious נישט. Right. So יא, so א באקאנטע law of attraction איז למשל, אז א מענטש גיבט א טראכט, ער טראכט אסאך מאל, איך ווייס איך וויל ice cream. א מינוט שפעטער קומט זיין ברודער ברענגט א box ice cream. אדער זייער באקאנט איז, מען טראכט פון רופן א חבר, און א מינוט שפעטער דער חבר רופט. דאס איז אלעס זאכן, so זאג איך דא פאר מענטשן וואס הערן דאס, אויב דו האלטסט מיט ביז אהער, איז טראכט פאר זיך עפעס א קליינע זאך וואס דו קענסט attract ן. קענסט דיך מאכן למשל היינט וועסטו try ען צו באקומען א עקסטערע 100 דאלער, און זע וויאזוי א חבר וואס איז דיך שולדיג געלט פון 3 יאר צוריק פונקט געט דיך א רוף אריין אדער דאס, אדער טראכט פון סתם א חבר וואס דו האסט שוין לאנג נישט גערעדט צו אים, טראכט פון אים, און זע וויאזוי היינט ביי מעריב טרעפסטו אים אין בית מדרש. You'll be surprised צו זען וויפיל מיט א קליינע זאך וויאזוי מ'קען עס attract ן. Right. און ס'איז זייער easy צו אריינגיין אין די mode, יא okay לאמיך זען צו ס'ארבעט, versus די גאנצע צייט וואס דו doubt סט עס, און נאך וועסטו מיר זאגן ס'האט נישט געארבעט. Right. דארפסט אמת'דיג גלייבן און זיין דאס. Expect עכט דעם הונדערטער. And you know what? דאס איז פריער, כ'פיל ווי מ'האט געלאזט זייער אפן די answer פריער, פון וואס דארף א מענטש טון. ס'דא א bunch steps פון וואס מ'דארף טון, וויאזוי מ' brainwash ט די brain צו אנקומען צו די פלאץ פון זיך זען. דארפסט זאגן affirmations, like זע דיך דארטן, זאג עס ארויס מיט דיין מויל. איך מאך היינט א מיליאן דאלער, און זאג עס אין די present tense, זאג עס נישט אין די past tense, זאג עס נישט אין די עבר. נישט אין די עתיד, נישט אז איך גיי מאכן געלט, איך מאך היינט די געלט. איך מאך היינט $1000, איך מאך היינט $100, איך מאך היינט מיליאן דאלער, whatever it is. כ'דאנק שוין די באשעפער אז איך האב די $100. איך בין שוין יעצט grateful צום אייבערשטן אז ער געבט מיך $100 היינט. אז ער האט מיך געגעבן $100, אז איך האב יעצט $100. Right? Whatever, טרעף עס אין די present tense. יא, okay, so איך וויל אריינגיין אין א שמועס, איך האב עס, אונז, דו האסט גע mention ט פארן צום אנגעהויבן וועגן lonely, איך האב שוין אויך צוגעשריבן די ווארט depression, ווייל ס'איז קלאר אזוי, קודם כל איך בין א מענטש וואס סתם אזוי איך בין א געפילישע מענטש, so פאר מיך depression איז א זאך וואס איך האב שוין experienced אפאר מאל, איך קען זאגן ברוך השם איך פיל ווי איך ארבעט אויף מיך, אז איך ווייס וואס ס'מיינט פילן depression פאר א קורצע צייט און גלייך ארויסגיין דערפון, א קורצע צייט קען מיינען אפאר מינוט צו אפאר שעה, וואס איך בין דאנקבאר פאר דעם, ווייל כ'דענק ווען ס'פלעגט נעמען גאנצעטע וואכן אדער חדשים. אבער איך ווייס אז depression איז א זאך וואס, again according to studies, מ'דארף נישט אריינגיין אין אונזער community, but according to studies איז יעדע מענטש גייט דורך אין זיין לעבן אפאר depressive episodes. But אין א וועלט ווי היינט מיט די social media, מיט WhatsApp status, מיט דאס, איז these numbers go up, און אונזער community איז גארנישט אנדערש, אונז האמיר אלע די זעלבע זאכן, און I think that depression און loneliness they sometimes they go very much together, די bottom line איז מענטשן suffer ן ווי געפערליך, און ס'טוט מיר וויי, especially איך בין אויף WhatsApp און איך האב א community דארט פון 10,000 מענטשן, Instagram ווי ס'האט דארט 20,000 followers כמעט, LinkedIn, אזויפיל platforms ווי מענטשן שיקן מיך messages טאג און נאכט פון מענטשן וואס מאכן מיט, איך האב אויף Instagram פרעג איך יעדן טאג פון מענטשן how are you feeling today, און הונדערטער מענטשן ענטפערן אז זיי פילן נישט גוט, און it sometimes breaks my heart, און די other side געב איך חיזוק און דאס, but somehow, און מ'האט גערעדט פון law of attraction און געלט און positive זאכן ביז יעצט, און די פאדקעסט הייסט Positivity, אבער you also have a lot of experience with helping people that are suffering, struggling, depression, anxiety, you have עפעס א major talent אין helping people, you help me a lot obviously, and also you help it from the beginning to end, understanding why it's happening, what to do in the moment, how to go further, how to grow, how to learn. Maybe if you can start by explaining אביסעלע קודם כל וואס איז depression פון וואו ס'קומט, און נאכדעם וויאזוי א מענטש קען זיך אויסהיילן פון די depression, און וויאזוי ער קען לעבן א happy positive לעבן. Loaded question but take it away. Okay, I'll do my best. יא. So. איך פרעג עס באמת ווייל איך just וויל העלפן מענטשן, איך ווייס אז מענטשן, אפילו אויב איין בחור הערט דאס און ער איז depressed, און I'm sorry איך דארף צולייגן איין question, אסאך איך מיין אסאך מענטשן ווייסן בכלל נישט עכט וואס depression מיינט, זיי just label ן זיך depressed און they haven't really באמת experienced it, but נאכאלץ ווילאנג ער פילט אזוי אדער ער מיינט אזוי אדער ס'איז אים שווער צו אנגיין מיטן טאג און לעבן, אפשר קענסטו אנהייבן דורכן מסביר זיין וואס depression איז און וויאזוי ס'פילט, אז דער מענטש זאל וויסן טאמער ער האט עס בכלל אדער נישט. Right. So קודם די אלע negative feelings וואס דו האסט פריער אויסגערעכנט, האסט גערעדט אזוי כאילו אז ס'דא מענטשן וואס experience ן עס, און אז איך פארשטיי דערצו, I myself have experienced it. איך בין דארט געווען, איך בין אמאל געווען just sad און depressed all day, און hopeless, און געפילט אליינס, און כ'האב מיך אליינס isolated, און כ'האב literally, כ'האב געפילט hopeless און helpless, כ'האב נישט געזען קיין וועג ארויס, כ'האב just, כ'בין געווען like this is how it is, this is how it's gonna be, כ'מיין. איך בין געווען אין זייער א שלעכטע פלאץ, so I know real dark side of די feelings. Not saying, ס'דא מענטשן וואס האבן עס probably worse ווי איך האב עס געהאט דעמאלטס, כ'לייג מיך נישט אויף א scale דא, ס'איז נישט שייך די scale by the way. ס'איז נישט possible צו measure ן. ווייל יעדער מענטש איז אנדערש. יא. Meaning to say, כ'זאג אייביג דעם משל, צוויי יונגלעך אין די כיתה, האבן ביידע האבן גערעדט אינמיטן לערנען, דער רבי האט זיי ביידע ארויפגערופן ביידע געגעבן א פראסק, איינער זיצט 20 יאר שפעטער און פארציילט וויאזוי דער רבי האט אים געגעבן א פראסק פארן stupid זאך, כ'האב סך הכל גערעדט אינמיטן די כיתה, מ'קען מיינען, און ער דרייט זיך נאך ארום מיט די pain, דער צווייטער, לאמיר זאגן ס'איז געווען מיט אונז צוויי, איך זיץ דא און איך זאג, געדענקסט דער רבי האט אונז געגעבן א פאטש פאר סתם, אונז האבן גערעדט אינמיטן לערנען גארנישט א פאטש, איך געדענק איך זיץ נאך מיט pain און דו קוקסט מיך אן אזוי א פאטש? וועלכע רבי? כיתה ד'? כ'האב נישט קיין אהנונג וואס דו רעדסט, איך געדענק נישט. כאפסט? ביידע האבן באקומען די זעלבע physical פאטש but it was דו ביסט אריין אין איין story about it, איך בין אריין אין א אנדערע story about it, אדער דו ביסט נישט אריין אין א story about it. Right. Okay, so וויאזוי פילט depression? Okay, depression איז like this. קודם דאס איז זייער א sensitive, besides א loaded question, זייער א sensitive נושא, ווייל ס'דא מענטשן וואס struggle ען מיט דעם אדער מיט something similar. און ווען א מענטש איז אזוי צובראכן און אין א sad פלאץ אין זייער life און אין א depressing פלאץ אין זייער life, זענען זיי מער sensitive, זייער emotions זענען מער רוי, זענען מער צובראכן, literally צובראכן. ס'איז, קוק עס אן ווי א גלאזענע object וואס איז צובראכן. ס'איז א bunch of פיצי שטיקלעך און ס'איז זייער sensitive, יעדע זאך טוט זיי וויי. Okay? And it's normal, ס'איז נישט אזוי ווי אז זיי זענען שוואכער אדער inferior, חס ושלום, in any kind of way. זיי זענען צובראכן, זיי זענען דורכגעגאנגען whatever זיי זענען דורכגעגאנגען. So, I make it an effort to be more sensitive, איך האב ליב צו זיין sensitive צו יעדעם, but I make it an effort to be more sensitive, specifically ווען מ'רעדט פון אזעלכע מינע topics. So I do wanna say, אז whatever איך זאג ווען ס'קומט צו די גאנצע נושא, איך רעד פון מיין personal experience mostly, פון וואס איך בין personally דורך, און איך kind of project עס, because I've seen similarities in a lot of people that I've been dealing with. Okay? כ'קען זיין wrong, 100%. איך קען change ן מיין mind one day און זיך אויסלערנען עפעס און totally disagree ען מיט what I'm about to say. I'm just saying אז איך זאג עס נישט פון א light פלאץ און נישט כאילו אז איך פארשטיי נישט די מענטש וואס struggle ט, אדער נישט פון א פלאץ ווי איך זאג איך בין שוין דארט געווען און דו מאכסט עס ערגער ווי ס'איז. Totally not. If I do come off in that way in any kind of way, I apologize in advance. Okay, now אזוי. ס'איז דא אזא קאנצעפט פון, I think it's called chronic depression. אז א מענטש האט כאילו א physical imbalance אין chemicals אין their body וואס מאכט זיי פילן די וועג. I'm not gonna talk about those people because דאס איז א פלאץ וואס כ'האב נישט physically experienced or at least I've never been diagnosed like that. און I don't think ס'איז מיין, איך האב קיינמאל נישט געמאכט עכטע research about it, so I've never dealt with that. יא, איך האב געטראכט קען זיין אז איך האב עס by the way. ווייל פאר א long time ביסטו האסטו האב איך experienced געפילט שטארקע אזוי, depression. יא, ס'איז געווען especially נאך מיכאל איז אוועק און whatever, און איך האב טאקע גערעדט צו מיין therapist דערוועגן, ס'איז צו בין איך אזוי, צו זאל איך נעמען medication, איך האב מיך נישט געשעמט פון די געדאנק וואס מענטשן זאגן יענער איז אויף פילן, יענער איז אויף פילן קען אסאך מאל זיין אסאך אסאך בעסער ווי די מענטש וואס איז נישט אויף פילן. ווי האט יענער געזאגט, האלב פון די בית מדרש איז אויף פילן, די אנדערע האלב איז טאקע משוגע? יא. עפעס אזא ווארט איז דא? אדער א האלבע עולם דארף פילן און די אנדערע האלב נעמט טאקע פילן וועגן זיי. יא. איך ווייס נישט וואס, whatever. So די אלע מענטשן, דאס איז איינע פון די זאכן וואס האבן גערעדט פריער, sorry פארן אריינהאקן, די narrative פון פילן, ער איז אויף פילן, ער איז אויף pills און דאס. אויך אזא שטארקע negative belief toward דאס. איך קען אזויפיל מענטשן. So יעצט ווען א מענטש קומט צום דאקטער און דאקטער זאגט זאלסט נעמען פילן פאר דיין depression, וויל ער נישט נעמען קיין פילן, ער וויל זיך טרעפן ווייל ס'האט א סטיגמע. יא. But anyway, I'm sorry, יא. So ס'איז דא מענטשן וואס האבן chronic depression, ס'איז איין זאך. יא, איך גיי נישט יעצט רעדן דערפון, איך, again, איך ווייס נישט גארנישט פאר א פאקט, איך קען דיר נישט זאגן אז זיי זענען excluded of what I'm about to say, okay? וואס איך ווייס פאר א פאקט איז אז איך האב נישט געמאכט מיין direct research אויף די נושא, and I'm not gonna speak about that. כ'דענק איך האב איינמאל געהאט גערעדט, כ'מיין טאקע אויף אונזער פאריגע פאדקעסט האט מען ערגעץ ווי גע mention ט אביסל depression, און איך געדענק אדער האב איך געהאט גערעדט אויף מיין Instagram וועגן depression, I don't remember, איך געדענק אז איך האב באקומען feedback וועגן chronic depression, און איך געדענק אז איך האב דעמאלטס גע notice ט, צו גלייך דעמאלטס צו אביסל נאכדעם, but כ'האב גע notice ט, פארדעם זאג איך עס יעצט, ווייל כ'געדענק אז כ'האב גע notice ט אז איך האב גערעדט אין א פלאץ ווי כאילו איך פארשטיי, meaning איך האב נישט קלאר געמאכט אז איך רעד נישט פון דעם, און ס'האט גע sound כאילו איך זאג אריין אין א פלאץ ווי איך פארשטיי נישט. So, plain ע depression וואס איך האב experienced, וואס דו האסט experienced, און וואס נאך אסאך מענטשן וואס איך האב personally גע deal ט מיט וואס האבן עס experienced, איז אזוי, depression וויאזוי איך האב עס ליב צו describe ן, איז א continuous sadness. Oh wow. Okay? יא. א מענטש וואס איז sad, ס' sound כאילו זיין subconscious האט א habit פון produce ן די chemicals וואס ווערט released ווען א מענטש פילט sad, און ס'וועט מאכן זיכער אז דו זאלסט א גאנצע צייט האבן something to be sad about, פארדעם קען זיין די מענטש וואס איז depressed זאגט דיך אז ס'האט נישט מיט גארנישט ווייל נעכטן בין איך געווען depressed און דעמאלטס און דעמאלטס איז געשען די זאך, but היינט איז שוין לאנג נישט דא די פראבלעם און איך בין נאך אלץ depressed. און פאריגע יאר איז געווען א צווייטע פראבלעם און איך בין נאך אלץ depressed. און 7 יאר צוריק איז געווען א אנדערע פראבלעם און איך בין נאך אלץ depressed. So ס'קען נישט זיין אז ס'קומט צוריק צו something specific. ס'קען נישט זיין אז איך פיל sad about specific זאכן. Right? יא. ס'איז א continuous basis, עס איז א continuous sadness וואס א מענטש ביי די ווארט depression, depressed, press ט עס אראפ, ער validate עס נישט, איך קען רעדן, I'll speak of myself, okay, continuously sad און איך validate עס נישט, איך צוקוועטש עס, depress it, okay, איך לייג אים אריין אין א container. און איך מאך צו די container, און די container וואקסט נישט. Okay? און איך לייג אריין, די נעקסטע טאג מאך איך אים אויף און איך שטופ שנעל אריין, איך געב שנעל א האק צו פאר די פרעש שפרינגען ארויס. יא. און נאכדעם מארגן נאכאמאל, און אפאר שעה שפעטער נאכאמאל, און אזוי continuously, און ס'ווערט זייער tight דארטן. ס'פאנגט אן צו פילן pressure. Okay? און ס'וועגט, און ס'איז heavy. און דאס איז די life וואס א depressed מענטש experienced. אין אן emotional concept. Okay? די וועג ארויס פון depression איז שווער, און די וועג ארויס פון any kind of זאכן וואס מען דארף heal ן איז שווער, אזוי ווי אונז האבן שוין גערעדט פריער, און specifically when it comes back, ס'איז implement ן נייע habits, but ס'פאנגט זיך אן קודם מיטן heal ן what caused it. Okay? און as I said, ביידע זענען שווער. די heal ן איז א messy experience. און naturally וויל א מענטש אנטלויפן דערפון, ווען א מענטש זעט אין front פון זיך, oh, איך דארף יעצט צוריק אריינגיין אין וואס האט מיך וויי געטון to begin with, און זיצן דערין, זיך ווייקן דערין און עס process ן, יעצט as an adult, מיט די right guidance, דאס sound צו painful, איך האב נישט יעצט קיין צייט פאר דעם, איינער קען מיך please ארויסטראגן פון דא? יא. צווייטנס איז די continuous reprogramming נייע emotional habits, א habit פון מאכן פון זיין happy, און in order to do that I have to find things that make me feel that feeling, okay, און I have to do it continuously, now טראכט א second, א depressed ע מענטש וואס פילט hopeless האט נישט די drive, האט נישט די motivation זיך אויפצוהייבן און טון עפעס וואס געבט אים די joy, פארוואס? כ'גיי anyway זיין depressed. שוין אזוי לאנג especially. יא, לאז מיך אפ, מיין life איז אנגעזעצט. יא, און משה וואס קען א מענטש טון פאר זיין חבר וואס ער ווייסט איז depressed, פאר זיין ווייב, פאר זיין מאן, זי קומט אהיים די מאן איז depressed, וואס גייט אדורך any kind of שווערע צייט, זאל עס זיין depression, זאל עס זיין א מענטש וואס grieve ט איינעם וואס ער האט פארלוירן, זאל עס זיין א מענטש וואס איז דערשראקן, ער לעבט אין fear, ער לעבט אין anxiety, any negative feeling. א מענטש וואס וויל העלפן א צווייטן וואס גייט אדורך א שווערע צייט, די בעסטע help איז just זיי דארט פאר זיי, און ווען I say זיי דארט פאר דעם, what I mean by that איז, זיי available, טאמער דער מענטש וויל רעדן, just הער אים אויס. די איינציגסטע ווערטער וואס דו קענסט אריינרעדן איז איינס פון צוויי זאכן, אדער א question וואס איז directed צו וואס זיי האבן יעצט געזאגט, וואס indicate אז דו try סט צו פארשטיין בעסער, ווי למשל, אה, so what you're telling me איז אז ס' bother ט דיך עכט שטארק ווען דיין ווייב איז אזוי און אזוי. אה, okay, wow, right? און די צווייטע זאך וואס דו קענסט זאגן איז, אין די category, איז validate ן וואס יענער זאגט. Wow, I hear you, I see you, דאס מאכט אזוי סאך sense צו מיך. דאס קען וויי טון. דאס sound זייער painful צו מיך. Right? But, אסאך מענטשן גייען אריין דא אין א פראבלעם, צוויי problems, איינס איז אז מ'try ט צו געבן advice אדער עס צו fix ן, אונז זעמער natural fixers און אונז האמיר אזוי שטארק נישט ליב ווען מיין חבר איז אין pain, אז מ'וויל אים העלפן, מ'וויל אים ארויסנעמען דערפון, so כ'האב אזא גוטע עצה ווייל ווען איך בין דארט געווען האט דאס געארבעט, don't do that. די רגע וואס איך פאנג דיך אן צו געבן advice ווען דו האסט דיך יעצט אויסגערעדט צו מיר, וואס איך זאג דיך איז אז איך האב דיך נישט אויסגעהערט ווייל איך וויל דיך אויסהערן, איך האב דיך אויסגעהערט ווייל איך וויל דיך געבן א תירוץ. Listen to understand, don't listen to respond. Don't listen to reply. Listen to understand. און די צווייטע זאך איז? איז? איך האב יעצט האב איך פארגעסן. יא איך אויך. ניין זאג די צווייטע זאך פארוואס מען זאל נישט זאגן. די צווייטע זאך. פארוואס אה וואס מען זאל אריינרעדן. אה but די צווייטע זאך וואס מען זאל נישט געבן די support אין איז wow יענער איז טאקע א שלעכטער. דאס דאס וויל איך לאזן פאר דיך צו זאגן ווען דו קומסט מיך יעצט אויסרעדן דו ווייסט מיין ברודער איז אזא שלעכטער ער האט מיך פריער איך ווייס נישט אה איך האב געוואלט זאגן. איך וועל validate ן וויאזוי דו פילסט but נישט validate ן וויאזוי דו זאגסט וואס יענער איז, אדער אפילו אויב דו זאגסט עס נישט, אליינס מאכן דעם statement. איך גיי עס נישט disvalidate ן, אויך נישט, כ'גיי דיך נישט זאגן, ניין, דיין ברודער איז נישט קיין שלעכטער פאר דעם, but איך פארשטיי וויאזוי דו פילסט. איך וועל דיך לאזן רעדן about דיין ברודער וויאזוי דו ווילסט, איך גיי validate ן וויאזוי דו פילסט. יא, איך וויל זאגן א דריטע זאך איז אויכעט קיינמאל נישט יענעם מאכן פאר רחמנות, because then you're making him feel like he doesn't have this. Correct. So די לעצטע זאך וואס דו ווילסט אים זאגן איז יא, wow, אלי ביסט טאקע אזא רחמנות, דאס, האלא? וואס הייסט? At the end of the day I know I got this, איך struggle, יא איך בין א נעבעך, like איך struggle יעצט, איך פארשטיי, but I also know that I got this. So איך האב מיך אויסגעלערנט זייער זייער וויכטיג ווען מען רעדט צו מענטשן, זיי קיינמאל נישט ווען זיי רעדן זיך אויס מיך, איך זאל זיי קיינמאל נישט זאגן, אה wow ביסט טאקע אזא רחמנות, האלא? Like ווייסט וואס איך מיין? Like, וואס הייסט? At the end of the day I got this, איך רעד זיך טאקע אויס צו דיך, but איך ווייס אויך, יא, but איך ווייס אויך בעצם וואס איך גיי טון. יעצט ווי קומט אריין, depression איז א זאך וואס איך האב אויך געזען, anxiety האב איך געזען איז אויך א זאך וואס זייער זייער אסאך מענטשן struggle ן, especially מיט די פאדקעסט וואס איך מאך איז דאס גייט די most viral, און איך ווייס אז anxiety איז tied צו depression, און יעצט קען איך אנהייבן פארשטיין פארוואס, because אזוי ווי דו האסט מסביר געווען, ווען דער מענטש איז צעבראכן, anxiety איז פחד פון זאכן וואס זענען נישט עכט בכלל, so I guess. פון אלע possibilities. פון די possibilities. וואס עקזיסטן נאך אפילו נישט. So ווען א מענטש איז אין א depressed ע פלאץ, I guess הייבט אים אן אריינקומען פחד וואס איז אינגאנצן irrelevant. קען זיין. איך בין געווען at some point depressed און נישט anxious, און at some point בין איך געווען depressed און אויך געווען anxious. ס'קען זיין sometimes איז עס related, ס'קען זיין sometimes איינער וואס האט anxiety און ער איז נישט necessarily depressed. יא. Wow. האסט גע mention ט פריער די זאך וואס דו האסט אפגעשריבן דא וועגן, אונז האבן געהאט גערעדט פארדעם וועגן די feel ן alone. יא. איך וויל וועגן דעם רעדן ווייל דו האסט געזאגט אז דו באקומסט א bunch אזעלכע feedback, מענטשן וואס זענען sad, מענטשן וואס ס'גייט זיי שווער, מענטשן וואס זענען אין א relationship, מענטשן וואס זענען אין א relationship, און איך אויכעט, פארדעם האב איך דיר עס היינט געזאגט ווייל ס'ליגט מיר שוין אויפן קאפ quite a while, איך באקום constantly ווי איך bump אריין אין מענטשן, איך טו דאס פאר א living, so ס'איז מיר א גרויסע פראצענט אויף די מיין social life איז רעדן מיט מענטשן about their emotions. Right? So כ'האב א גאנץ, ס'איז נישט א גרויסע פראצענט אוו people וואס struggle ען, but ס'איז א common זאך. ס'איז מיר נישט א surprise ווען איך רעד צו איינעם און ער איז אין די פלאץ. די פלאץ פון וואס איך רעד פון איז א פלאץ ווי א person feels lonely. Not in a physical way. נישט אז איך זיץ יעצט דא אליינס און קיינער זיצט נישט דא מיט מיך. In an emotional way. And now I want to say something. ס'דא א difference between being alone and feeling lonely אדער feeling alone. די difference איז אזוי. די מענטש וואס פילט lonely גייט פילן lonely צו ער זיצט מיט נאך מענטשן צו ער זיצט אן נאך מענטשן. So it's not about the physically being alone. ס'איז נישט אז ווייל ער איז single און ער גייט שלאפן אליינס ביינאכט און ער האט נישט קיין company next צו אים אז פאר דעם פילט ער lonely. ער פילט lonely ווייל ער פילט lonely. Okay? ווייל אפילו ווען ער זיצט ביי א שבת טיש מיט friends, ס'קען זיין ווען ס'איז דא א גוטע conversation איז ער distracted פון זיין feeling of loneliness, but he still feels lonely. ווען ער גייט אריינטונען אין די פלאץ גייט ער זען, איך בין lonely מיט מיינע friends דא ארום מיך. So יא, so פון וואס קומט דאס? Versus ס'איז דא אסאך מאל א מענטש וואס איז physically alone, למשל ער איז single, but אויב ער פילט נישט alone, he is not experiencing, יא ער וויל א relationship, יא ער וויל א companion, but ער איז באקוועם אפילו ער וואוינט אליינס איז ער okay, ער ווייסט ער וועט האבן, יא דאס האט. Now the people that feel alone זייער אסאך מאל, און this is the specific thing that I wanted to talk about, איז עס פון א פלאץ ווי א מענטש גייט אדורך צו אן emotional experience, צו something physical they're struggling with, okay, and they isolate themselves. זיי זאגן זיך, צו וועגן bad experiences, צו וועגן fear, whatever the case איז, they don't let anyone in. זיי פילן ווי איך carry א heavy weight און I'm carrying it alone. און קיינער איז נישט דא מיך צו העלפן, קיינער איז נישט דא מיך צו support ן. Sometimes they say, איך try, איך זוך צו וועמען זיך אנצולאדענען, like איך זוך איינעם צו וועם צו רעדן, but קיינער איז נישט available פאר מיך, קיינער וויל מיך נישט אויסהערן, און ס'איז נישט אמת? קיינער וויל מיך נישט validate ן, ס'קען זיין אמת, ס'קען זיין אמת, but I do think that to some degree, יעדער איינער וואס פילט alone, וואס פילט lonely, to some degree they also isolate themselves, okay? For example, ס'קען זיין אז ווען דו פאנגסט אן צו רעדן צו מענטשן און דו פאנגסט אן ארויסצולייגן דיינע שווערע emotions people are like okay this is too heavy for me, יא? But to some degree ביסטו אויכעט, פארוואס זאל איך מיך גיין יעצט עפענען פאר יענעם און יענער וועט מיך reject ן און ער וועט זאגן it's too heavy on me, right? This is where I am isolating myself. So I just want to say one thing, קודם, the people that feel alone, you are not alone, you are totally not alone. און איך ווייס אז א מענטש וואס פילט sometimes alone און איך קום און איך זאג דיך you're not alone, יא דו פארשטייסט מיך נישט, ניין דו ווייסט נישט מיין unique situation, I agree, I don't, maybe I don't understand you, און maybe I don't know exactly וואס דו גייסט אדורך, און maybe you are unique in that, okay, but I can tell you one thing, ס'איז נישטא קיין איין זאך וואס דו personally גייסט אדורך וואס איינער איז נאכנישט דורכגעגאנגען, דאס איז number one, number two איז, I know this for a fact, ס'איז דא מענטשן וואס care ן, קען זיין דו האסט נאכנישט אריינגע bump ט אין זיי, קען זיין דו האסט עס נאכנישט experienced, but there are totally people that care. Would you say you are one of the people that care? יא, דאס איך האב יעצט געזאגט די זעלבע זאך, איך גיי לייגן ביידע אונזער numbers אין די description. Correct. און טאמער א מענטש פילט האט א פראבלעם, יא, און יא. ווען איך זאג I do this for a living, I just want express אז איך טו דאס ווייל איך בין passionate about it, און I love what I'm doing, און איך האב decided איך גיי דאס טון regardless צו איך מאך געלט צו נישט, דאס איז וואס איך דארף טון. Since איך טו עס יעדן טאג א גאנצן טאג, I'm also gonna make money out of it, because I need to live. But this is what I want to do and I do it from the deepest part of my heart, ווי איך פיל מיך און יענעם at the same time to the deepest level. You are not alone, even you tell yourself again and again that you are. You are not alone. You are not alone. And I'm asking you, please don't isolate yourself. Speak to someone, give it a chance, און אויב ביסטו אפגעבריט, I know ס'איז painful, איך קען די experience, מען עפנט זיך פאר איינעם, מען מאכט זיך vulnerable, און יענער either betrays you, אדער יענער ווייסט נישט וויאזוי צו validate ן, צו recognize ן what you feel, to validate it, און ס'קען פילן עקלדיג, ס'קען פילן זייער שלעכט, I know the feeling, okay? But I'm still begging you, if you feel alone, give it another chance. Speak to someone. Call me, call Eli, call anyone else you think might want to listen to it. But speak to someone. You have to give it out. And by the way, זייער א שטארקע פלאץ, ווי זיך אויסצוגעבן, די type of זאכן, נישט צו זיין alone, איז רעד צום אייבערשטן. אויף אידיש, התבודדות. רעד צום אייבערשטן. גיי צו א private פלאץ, ווי דו קענסט רעדן, ווי דו קענסט לאכן, ווי דו קענסט וויינען, ווי דו קענסט שרייען, ווי דו קענסט מאכן א tumble sauce. I don't care, גיי צו א private פלאץ, walk אריין אין וואלד, גיי אין דיין backyard, I don't care. גיי אין בית מדרש אויב דו שעמסט דיך נישט פון קיינעם. I guess we're not talking about people וואס שעמען זיך נישט פון קיינעם יעצט. רעד צום אייבערשטן אויף אידיש, אויף דיין קול. נישט while דו זאגסט תהלים, טראכט פון דיינע צרות, דאס איז אויכעט זייער א גוטע זאך, אז צו זאגן תהלים, תהלים האט זייער זייער א שטארקע power און עס איז זייער חשוב ביים אייבערשטן, but איך רעד יעצט פון זאגן אויף אידיש, טאטע זיסע באשעפער, ס'טוט מיר זייער וויי, איך בין אין א דילעמע, איך struggle מיט X, Y און Z. רעד עס ארויס, די וויכטיגסטע זאך איז ארויסצוגעבן, release, you have to, מען מוז ארויסלאזן די אלע pains. איך זאג, by the way, איינע פון די ערשטע זאכן וואס איך זאג פאר יעדע client איז journal. You have to journal. דו דארפסט אראפנעמען דעם journal, לאזטו, דאס איז דיין journal, יא? יא. דארפסט נעמען דעם journal און שרייב אריין אלע דיינע thoughts. איך זאג, by the way, אויב ס'קומט דיר ארויף יעדן טאג די זעלבע pain פאר א יאר צייט אין א צי, נישט קיין שום פראבלעם, פונקט פארקערט. אדרבה, שרייב עס ארויס נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל. שרייב עס ארויס. רעד צום אייבערשטן, רעד צו א friend, רעד צו איינער וואס טוט עס פאר א living אויב דו קענסט עס afford ן. I don't care. געב עס ארויס. שרייב עס אויף א paper. אויב דו האסט מורא אז די information אויפן paper גייט דיך anywhere betray ען, נעם דעם paper, צורייס עס אויף קליינע שטיקלעך און flush עס אראפ. It's not about עס האבן גע save ט ערגעץ. It's about זיך עס express ן. דו מוזט עס ארויסגעבן. ס'איז משוגע וויכטיג. Agree סט? יא, זייער שיין. קודם כל, דו האסט מיך actually אריינגעלייגט צוריק אין journal ן. אפילו איך האב עס געהאט געטון פאר א שטיק צייט, האב איך מיך אונטערגענומען פסח, ס'איז שוין באלד א האלבע יאר, שוין כמעט סוכות, but פסח האב איך מיך אונטערגענומען צו journal ן פאר א יאר צייט, ס'איז געווען א קבלה וואס איך האב מיך אונטערגענומען, ווייל איך האב געמאכט א personal חשבון מיטן רבונו של עולם, איך גיי נישט share ן, איך לאז סתם יעדעם איינעם נייגעריג דא, but journal ן איז א וויכטיגע זאך. איך וויל זאגן, ס'איז שוין כמעט א שעה, איך try נישט צו מאכן לענגער ווי א שעה, די שמועס האט מיך גענומען צו אסאך פלעצער, especially אז ס'איז מיט דיך מושי, און איך וויל זאגן, איך פיל פאר א זכיה צו רעדן קודם כל וועגן law of attraction, ווייל איך פיל ווי אלעס וואס איך האב אין מיין הערליכע לעבן איז געקומען פון somewhat פון א law of attraction, איך האב געפילט ווי איך deserve עס, און איך האב געשטיגן צו דעם, און דאס איז פאר מיין podcast, vlogs, businesses, געלט, friends, career, אלעס, אלעס איז געקומען פון דעם. אלעס איז געווען א idea וואס איך האב געוואלט און ס'איז אריינגעקומען. און די צווייטע זאך וואס איז נאך נענטער צו מיין הארץ, איז די topic פון anxiety און depression, אלס א מענטש וואס איך אליינס האב געפילט אזוי פאר אסאך חדשים, און איך ווייס אז דו האסט אויך געפילט אזוי, און איך ווייס אז דו האסט מיך געהאלפן אין יענע צייט, as recently as less than a year ago האסטו מיך געהאלפן מיט דעם. איז וויל איך זאגן אז איך בין אויך א מענטש וואס האט געפילט anxiety און depression, און ווען כ'האב עס experienced די פאריגע ווינטער האב איך נישט געוואוסט טאמער איך גיי יעצט קומען רעדן דערוועגן און זאגן like יא איך בין דורך געגאנגען דאס, כ'האב נישט געוואוסט, דעמאלטס האט עס געפילט ווי מיין לעבן ענדיגט זיך, כ'מיין ס'האט באמת אזוי געפילט, ס'האט יא אזוי בלייבט עס, ס'האט געפילט ווי. ס'ווערט נישט בעסער פון דא, אויב דו געדענקסט, איך האב נישט געקענט, איך האב נישט געקענט walk ן, איך האב געפילט dizzy, איך בין געווען ממש ממש א cripple, ס'האט עכט עכט געפילט bad. חולה מסוכן. יא, ממש חולה מסוכן, ניין באמת, און איך געדענק וויאזוי דו האסט מיר געזאגט אז דאס איז וואס דער אייבערשטער וויל פאר דיך, און דו ווילסט עפעס א אנדערע פלאן, און ווייל דו האסט נישט די וועג וויאזוי דו ווילסט, האסטו א פראבלעם מיט דעם, יא, און from there on everything started going better ברוך השם. אבער ס'איז א זאך וואס איז נאנט צו מיין הארץ ווייל איך ווייס אן קיין ספק אז ס'איז דא טויזענטער טויזענטער מענטשן וואס suffer ן מיט דעם. ווייל איך זאג עס ווייל ס'איז נישט קיין שוואכקייט, ס'איז נישט כאילו יא ער suffer ט מיט דעם איז א פראבלעם און מ'דארף זיך שעמען, ניין ס'איז just דא מענטשן וואס suffer ן מיט דעם, אויב נישט ריזיג גרויס איז עס א קליינע portion, but מענטשן האבן anxiety און depression, און יעצט ארבעט מען אויף א פלאץ וויאזוי מ'איז עס גרייט צו, מ'ווייסט וויאזוי עס צו treat ן. מען ווייסט וואס מיינט help, מען ווייסט וואס מיינט therapy, מען ווייסט וואס מיינט אויסהערן מיין podcast, but עס איז געווען צייטן וואס מען האט עכט נישט געוואוסט, איך בין איינער וואס if you look back, אונז האלטן שוין ביי כמעט 50 episodes, כ'האב שוין געהאט דא אסאך therapists, חסידישע אינגעלייט, צו אנדערע therapists וואס קענען רעדן פון די topic, אז יעדער מענטש זאל קענען ארויסנעמען וואס ער זאל טון, און וואס איך personally האב געטון איז געווען. כ'וועל זאגן די אמת איך געדענק נישט וואס כ'האב געטון, איך מיין איך בין עס plain דורכגעגאנגען מיט א שוועריקייט, אבער in all fairness איך האב א therapist און איך האב א coach, מושי איז מיין coach, און די מענטשן האבן מיך געהאלפן זיך ארויסצוזען פון מיין ענגע מצב. So די שמועס איז מיר זייער וויכטיג געווען, ס'איז אינטערעסאנט געווען צוריקצוגיין אין ווי מ'זאגט memory lane, און אויב א מענטש האט הנאה געהאט פון די פאדקעסט, באמת אויב מ'קען לאזן א קשיא אדער א comment, און כ'וויל שוין לאנג מאכן מער podcasts מיט מושי, און איך ווארט פשוט צוריק צו הערן פון מענטשן און זען די feedback אויב דאס איז א שמועס וואס resonate און מענטשן enjoy ען עס, גייט מען מאכן נאך. אדער אויב ס'דא specific אנדערע נושאים וואס זיי ווילן הערן פון specifically פון מיך אדער פון דיר. איז העל איך זיין באמת זיך פרייען צו מאכן פאדקעסט, ווייל די גאול איז צו העלפן מענטשן, און that's what keeps me going, איך enjoy באמת צו העלפן מענטשן און validate ן מענטשן, so יא, משה עפעס צוצולייגן? Please go. פריער ווען מ'האט גערעדט וועגן how to be there for someone else that suffers, that struggles מיט anxiety, depression אדער anything else, און איך האב געזאגט be there for them, listen to them, give them the space, יא, געב נישט קיין advice, יא. זייער א וויכטיגע זאך וואס מענטשן כאפן נישט, פאר דו מאכסט אפ, יא איך וויל זיין דא פאר מיין friend, איך ווייס דער גייט יעצט דורך א שווערע צייט, זייער א צובראכענע מענטש, בלא בלא, whatever story דו זאגסט דיך, דו ווילסט דארט זיין פאר דיין friend. פאר דו פאנגסט אן זיך אריינצולייגן און דו גייסט דארט זיין פאר דיין friend, check yourself at the door, אויב דו ביסט ready מיט גענוג patience צו גיין מיט יענעמ'ס journey אויף יענעמ'ס speed. Meaning to say, כ'האב גע notice ט, ס'דא אסאך מאל א מענטש וואס וויל העלפן, but ער וויל העלפן אויף זיינע אייגענע terms. Okay? איך גיי דיך יעצט קומען אויסהערן מיט דיין זאך וואס דו struggle סט, מיט דיין depression, but איך expect אז ווייל איך האב דיך אויסגעהערט און איך האב עס געטון די right way, אזוי ווי משה יונג האט געזאגט אויף אלי וועבער'ס פאדקעסט, זאלסטו יעצט right away פילן בעסער. און טאמער דו פילסט נישט בעסער, אדער טאמער דו נעמסט נישט מיין advice וואס דו האסט מיך נישט געפרעגט פאר, בין איך like okay, דו האלטסט דיך נישט ביים העלפן, איך waste מיין צייט מיט דיך. ניין ניין ניין, אויב איך וויל זיין דא פאר דיך, I'm gonna be on your journey with you. דו קומסט נישט אויף מיין journey, איך קום אויף דיין journey. דו ביסט נאך אלץ depressed, דארפסט נאכאמאל א listening ear. מען רעדט שוין דא פון א יאר צייט וואס יעדן טאג רעדסטו דיך אויס צו מיך וועגן די זעלבע שטותים. זאל זיין אזוי. פאר מיך איז עס valid, ווייסט פארוואס? ווייל איך בין דיין friend און איך וויל זיין דא פאר דיך. So if you really want to be there for someone, make sure that you're ready with a lot of patience, because that's what it takes, a lot of patience, it's a long journey. It is. יא. ס'איז funny ווייל ס'פילט ווי אונז האבן געהאט א שמועס יעצט פון 5 מינוט. און I'm not surprised why, ווייל איך פארשטיי אז פאר אונז איז די זאכן וואס אונז האבן עס אריינגעלייגט אין practice סיי מיט די העלפן מענטשן מיט זייערע feelings, און סיי מיט די law of attraction וואס ביי אונז איז ממש ווי א זאך, but איך האף אז ס'גייען, איך גלייב אז ס'גייען זיין מענטשן וואס גייען זיין אזוי ווי like wow דאס איז די בעסטע שמועס כ'האב אמאל געהערט. איך וויל ארויפברענגען נאך איין נקודה, איך וויל דערמאנען אז מושי איז א coach, specifically אין די areas of life coaching, און ער קען העלפן מיט business coaching, ווייל automatically ווען א מענטש נעמט care פון זיין life העלפט עס אים פארשטייט זיך אין זיין ביזנעס, but ער קען העלפן אויכעט פאר א מענטש וואס האט א ביזנעס וויאזוי צו set ן goals, וויאזוי צו navigate ן סטרעס, וויאזוי זיך צו באגיין אין א day to day, און אפילו אויף א מענטש וואס זוכט צו א בחור וואס וויל אריינגיין אין א relationship פלאץ און זיך אויסלערנען וויאזוי צו לעבן פון יענע פלאץ specifically, יא איך מיין מ'רופט עס א wellness coach. און איך ווייס אז דו האסט אסאך clients, און איך מיין ס'איז like דא אפאר slot, צוויי אדער דריי slots available, whatever, so whoever reaches out first קען באקומען. די מענטש וואס האט מיך גע coach ט און געמאכט די מענטש וואס איך בין פאר די לעצטע 4-5 יאר, האט ער מיך גע coach ט, איז דא א chance אז ער גייט דיך קענען אויכעט coach ן. And if you look a little bit at my life, not to brag, but I think that ברוך השם I'm doing pretty well. און איך גלייב אז דאס קען געשען פאר יעדעם איינעם אנדערש. און איך אויך, דאס איז א זייטיגע זאך וואס איך ווייס איך מעג זאגן. איך ווייס אז ער איז נישט זייער זייער טייער, ווייל ער טוט דאס באמת פאר א hobby צו העלפן מענטשן. So זיין goal איז נישט צו בעטן טויזנטער dollars פאר א שעה וואס ער רעדט מיט דיך, even though ס'איז ווערט אזויפיל געלט. So you can reach out to מוישי, איך וועל לייגן זיין link אין די description. שכוח מוישי פאר דיין צייט. Thank you. און שכוח פאר די listeners וואס האבן אויסגעהערט, און שכוח פאר יעדעם איינער וואס קומט צוריק יעדע וואך. איך appreciate עס. און איך וויל געבן דא ברבים א שבח פארן אייבערשטן, פאר די פלאץ ווי איך בין אין מיין לעבן, ווייל איך פיל באמת גוט און איך בין excited, און אפילו עס איז יעצט fall season וואס מענטשן פילן אזוי געפאלן, און ס'קומט ווינטער און מענטשן פילן קאלט, אדער ס'קומט ראש השנה און יום טוב און מענטשן פילן stressed out, בין איך דאנקבאר מיט וויאזוי איך פיל, ווייל איך פיל אין א גוטע פלאץ, איך flow, איך enjoy life, און it's been like this for the past few months, און ס'גייט זיין אזוי בעזר השם אין די קומענדיגע פאר חדשים, so איך בין באמת דאנקבאר. און שכוח מוישי פאר דיך, פאר אלעס וואס דו, that you did for me. Reminder צו like ן די פאדקעסט, אדער לאזן א review, share ן מיט א חבר וואס קען עס enjoy ען. יעדער איינער ווייסט א חבר וואס קען enjoy ען אזא שמועס. דארפסט אים נישט זאגן אז ער איז depressed אדער מוז דאס אויסהערן, דו קענסט אים זאגן אז טאמער ער וויל מאכן געלט און הערן אביסל וועגן law of attraction, זאל ער דאס אויסהערן. I thought you might like it, יא. און obviously לאזן א comment, דאס איז זייער וויכטיג, because ס'געבט מיך א direction פון וואו איך בין, וואו איך גיי. איך ווייס מענטשן שעמען זיך צו לאזן א comment, אדער מ'פארגעסט, אדער מ'האט מורא צו ווייזן די נאמען, but באמת it means a lot פאר מיך, ס'מיינט אסאך פאר מוישי. און יא, מ'וויל connect ן מיט מיך אין מיין WhatsApp איז די link אין די description, כ'גיי לייגן מוישי'ס WhatsApp link אויכעט אין די description פון די ווידיאו. און שכוח פארן זיין דא. א גוטע נאכט, א גוטן טאג.